Topa in a pawlpi kongkhak thak hong honsak zel in ah, lam tuamtuam tawh maw, biakinn hong tung uh suak ve maw, hong tung thak zong om, hong tung lui zong om. Nakpi tak lungdam hang, na khutte hong zal phei un la, i vekpi in thupha piakna nei khawm ngeingai ni maw le. Halleluiah, Topa Pasian, tuni in ah ka sanggamte uh Topa, Zomi Christian Assembly pawlpi tawh khut kilen in innkuan khat suak dingin ah nong puak manin, Topa na tuah lungdamna kong ko ung, lungdam mahmah ung. Pa Pasian, hih mimal khat kimte thupha hong piaksak in. Ka sanggamnu, ka sanggam pasalte Topa thupha hong piaksak in. Hih pawlpi hong tun man un ah a kha, a lungsim, a taksa, a pumpi uh dam cih ta damna mun hoihsak inla, a diakdiakin ah Topa amaute zong hih pawlpi hangin ah thupha lei, thupha kha, thupha sangsak inla, a masuan a mabante honsak ngiat ta in. Pawlpi mahmah zong amaute hangin thupha ngah ngiat in. O Topa Pasian, Khazih nangma gam zai nadingin a kizang thei mimal khat kim hisak ta in. A talente uh na piaksa, o Topa Pasian, Kha Siangtho ta, talente metbawl in ah Topa, Khazih le pawlpi adingin na minthanna, na vangliatna mimal khat kim hisak ta in. Gupngah nai lo om le hih lai banban gupngah henla, gupngahsa a om leh zong Topa, o kha baptaiznate ngah in, Kha Siangtho letsongte ngah in ah Topa, muibun takin ah na gam zai nadingin mimal khat kim hong zatsak ngiat ta in. Lungdam ung Topa, Malaysia leitang tungah kuamah nuntakna, o Topa Pasian, hankhuk tawh a kituak lo dingin ah Topa, thupha hong piaksak inla, a lunggulhna uh a tua sawmna tan uh, gam thumna ahi zong a tun ma tan uh Topa, nangman hong cin hong kepsak ngiat ta in. Jesu min tawh na tate thupha pia in ah, lungdam takin ka sang uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Amen. Nakpi tak lungdam, khutbetna pia lai ni le. Upate siate tua nakpi tak lungdam hang ei le. Na pai thei ta uh ci ei le. Dentak ciangin ah Sia Thang ta tawh a na tukhawm nai lo zenzen maw, ei teng lakah i om a le. Kikhop tuah ciangin ah niangtui dawn sung, niangtui na dawn khawm vo maw taw. Niangtui nungakte tangvalte a niangtui zum khat hong puakto ding ahih manin ah, siate tawh niangtui na dawn khawm ding. Tua sungah pawlpi vai amau zaksak dingte, no zong dotnop na neih uh leh maw taw, na dong ding hi uh teh cih tua kizasak pak hang ei le. Khai le piakkhiatnate paisuak ni maw, i hun hong pai toto ahih takte hehpih tak kaikhawm dingte a mai-ah hong pai unla, ken apna hong nei suak ning ei le. Tuni pakhing hong suang Muamuang le Muansang, Topan pakhing bangin a nuntaknate uh no suaksak in ah palhsak ta hen. In ah, tuni na piakkhiat ding sawma khatte, mission sumte, anpalte, Khazih aituamte, mission sum, talent met, donghu, itna banzalte tungtawn Topan a zah 7000 thupha hong pia ta hen. Halleluiah. A ngaihtakin amen na cin zo, na cin vua le. Amen. Pia lopi a amen i piakte bawl pen hong tung lo ding hi si cia sia hi ve. Ahi hang na piakkhiat leh lamen ngam in, halleluiah. Bang hiam cih kamciam hi mawk hi ven. Topa minthanna ngah ta hen. Ka biakinn ah a nam theih nadingin sawma khat teng paipih un. Vantung kongkhakte hongin thupha kong piakna na mu ding uh hi. Hong kisin un, Topan hong ci hi. Halleluiah. Tua hi tak cianga, kei bel a um ngiat. Halleluiah. Tua hi tak cianga um ngiat ka hih tak cianga kisin, Topan a hoihna hong musak. Pawlpi buppi tua Topa hoihna a mu ngiat dingin Topan thupha hong pia ngiat ta hen. In ah, na sumpite uh na khut vuah na tawi un la maw taw. Ken apna hong nei ning ei le. Halleluiah, Topa Pasian lungdam ung. Tuni lungsim kha pumpi bek hi lo in ah nong piaksa thuphate lak panin, kal khat sung tawntung ahi zong, kha khat sung tawntung ahi zongin ah, pawlkhatte biakinn hong tung thei loin kum la ngai ding ahi zongin ah, nangman nong piaksa thuphate tawh biakpiakna hong lui dingin ah, sawma khat ahi zongin, o Topa Pasian, pakhing tawh ahi zongin ah, nekkhawm piakkhiatna ahi zongin, an vaknate a kipanin ah, a diakdiakin ah Topa, mission bawmte a kipan, Khazih aituam, o Topa, itna banzalte a kipan, talent mette, donghute a kipanin ah, citpiakna tuamtuamte tuni in ah biakpiakna dingin hong kengkhawm ung. Topa Pasian, mimal khat kim hih piakkhiatnate tungtawnin na kamciam thupha, ka sepna, ka bawlna, ka sungtumna, ka pusuahna uh ah nangma kepbitna, nangma angvanna, punna, khanna thuphate a neu pen pan a lian pen dong tungah hong ngahsak ta in. A diakdiakin Muanmuang le Muansang mahmah zong pakhing bangin ah Topa nuntaknate hong zepsak, hong puahsak inla, no suakin na hoihna a kilatkhiatna tanote sak tawntung ta in. Piakkhiatna khempeuh na minthan nadingin ka Topa Jesu min suangin na khut kuang muanhuai sungah kong ap kik uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei leh, phatna la sa dingin ah Kimtuang Jesu min tawh a muak hi ni ei. Halleluiah. Nong sik hi cih la tungtawnin ah Topa hoihna nong ngaikhawm dingin hong sawn nuam ing. Topa nong itna kei a dingin kicing, kong taisan zel hang kei nong sam kik den hi. Leitung buaina tawh kidimin ka om ciang, Topa kei nong it veve hi. Topa nong itna kei a ding kicing hi. Ka kisap khempeuh nang nong sik den a, ka paina peuh ah zong nong tonpih den hi. Ka lungmuanna in Topa nang sung bek cih tung semsem ing. Haksatna tuamtuam thuak kha thei zelzel ing. Nong nunna un ciang nangmah lam nong lak hi. Leitung buaina tawh kidimin ka om ciang, na ang sungah nong pom den hi. Topa nong itna kei a ding kicing hi. Ka kisap khempeuh nang nong sik den a, ka paina peuh ah zong nong tonpih den hi. Ka lungdamna in Topa nang sung bek cih tung semsem ing. Sihna limguam sung panin nong honkhia a, launa pan lungkim lungmuanna nong pia hi. Nangman nisimin kei nong ompih den a, nong itna kicing semsem ing. Lungdam a ngei zak nop mahmah i kim zong Topan thupha hong piaksak hen la, i piakkhiatna khempeuh Siapan a cimah ban a zah 7000 in a at ngiat in Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Amen. Nuam hiang. Tu-in ah Topa kammal kha an i nek hun hi ta ahih manin ah i dawh zahzah, halleluiah, i beel i hon zahzah hong kidim dih hi mawk ahi ve. Tuate ciangah tawm bek na hon kei leng tung vet lo dingin tal ding hi mai e maw. Ina na kuang na hong inla, halleluiah. Ina a golpipi a ka ding tampipi in kithun ding i vekpi-in dingto ni ina khutbetna tawh Kha Siangtho mun pia ina siamah Cingnu muak ziahziah ni ei. Amen, amen. Lungdam e, bangci nuam e ya le. Hei, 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 ci na mane, thum vei ci khawm nei le. One, two, three. Hei, hei, hei. Hei, hei, hei. Hei, hei, hei. Amen. Lungdam ei le. Tu kik ni, tu kik ni maw. Hi na, lawp lua mahmah hang ina mate. Zong lawp huai mah ei maw taw. Tuni pen hun i tuat ciangah zingsang nai 9 pan nitak nai 10 dong ka tuat ciangah pen hun li om maw. Sun kikhop zawh khit ciangah heneu tutpihna ko meeting nei lai. Khangno hun cinah hun li om maw. Huih zong a lut man vet lo ding dan hi na maw. Tua ahih manin ah kuamah lusu kei ni maw. Hi na tuni Pasian maipha zong dingin ah hong pai a tate mimal kim Topa in ah thupha hong piaksak ngiat ta hen. Hi na Sia David in ka gen ding thu thei khol hi in te mate beel a dim san ci na. Lo maw nang na beel a dim ta hia na kici bo le. Pawlkhatte phatna biakpiakna sungah a dim khin om ding, pawlkhatte Bible study sungah, Bible study sungah mate a dim khin om ding, pawlkhatte a thun nai vet lo zong na om ding e maw. Tua hi na pai veve mate zon veve a dim san ciah ding hi hang ci ni maw. I vei a i taka lawmte khatvei hopih lai ni ei le. A dim san ciah ni ci ni. Amen. Hi na Lai Siangtho mun khat sim nuam ing. Matthai lian 5 a neu 3na bang ci hiam cih leh, kha thu lam zawngkhal a kisate sungah vantung ki-ukna thu om ding ahih manin thupha ngah ahi uh hi. A neu 8na sungah lungsim takpi tawh Pasian a zong mite in Pasian mu ding ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Hih lai munah thupha ngah mite kuate hiam cih leh kha thu lamah zawngkhal a kisate ci e maw. Pawlkhatte leuleu ciangah nei lo napi inah ahi hangah pen nei kisa mate zawngkhal kisa ngiat lo, dawh nuam ngiat lo. Hi na tuni inah hih lai munah om mimal kim khempeuh i kisapnate thei a mate i zawngkhalna mun thei ngiat a. Amen. Lungsim takpi tawh Pasian a zong ngiat dingin ah Topa in ah mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Lungsim takpi tawh i zon kei le pen kimu thei lo. Hi na Pasian minphatna sungah zong mate sa ong kici ciangah bang kici kisa i muk, i muk bek kilok ahi ve maw. Ahi hangah pen lungsim pia kei leng pen i lungsim sungah Pasian hopihna ahi zongin ah Pasian lawnna kingah thei lo e. Tua ahih manin ah sa aw cih ciang bek hi lo in ah mate, Mangpau ah bang hi leh listen ciang bek hi lo in ah obey ngiat ding, zui ngiat ding. Amen. Lungsim kongkhak hon ngiat dingin ah tuni in ah hih lai munah hong pai a tate mimal kim Topa in ah thupha hong pia ngiat ta hen. Den in ah i biakinn mate dim mahmah, tutphah zong awng vet lo pen tun awng in ah a tawp dong a tu zo ngiat dingin ah Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Hi na tuni a ding kong teel Pasian kammal ahih leh, Kumpite nihna a lian 4 a neu 1 pan 7 bulphuh a en nuam ahih manin ah tua pen Lai Siangtho puate in ah mate tua na en un lan i hunte zong tom mahmah ta ahih manin ah, tua dan a hun li bang nei ding i ciangah ci sia dang ta kiangah ia ka u kiangah maw. Mi lakah ung cio ci cia maw. Hi na kei hun ding om nawn ding maw tua, nai 1 ciang sia David in hun pan ding ci lian ahih ciangah maw. He na hun kipan ding ci ciang kei hun ding om nawn tam maw ka ci leh minute 5 zang ong ci. Tua hi na minute 5 nungah bem khong zong om thei maw. Tua dan khong hi na mate. En i zat loh ciang bel mi a sawt kisa e maw. En i zat ciang bel mate, cing baih ta kei kici e maw. Dong leu cin teci pangte mahmah zong mate, nai khatkhat a pang zo om hi ven maw. Hi na, Topa in a mimal kim lawng kim ngiat ta hen. A tu zo ngiat ding hi na. A ngai zo ngiat ding hi na, Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Hi na, tua mah in a mate, thapiakna khat nei nuam ing. Late nambat 73, tang 26na sungah, ka lungsim le ka pumpi zawngkhal kha dinga ahi zongin, ahi hangin Pasian pen ka lungsim hatna le keima a hi tawntung ding hi. Amen. Hih lai munah dena i sim Matthai a lian 5na sungah bang ci hiam cih leh, kha thu lamah zawngkhal a kisa mite mate thupha ngah ci. Hih lai mun leuleu ah ciangin a bang gen hiam cih leh, ka lungsim le ka pumpi zawngkhal kha dinga ahi zongin a ci e maw. Hi na, a kizom e maw. Bang hang hiam cih leh, a zawngkhal thei i lungsim i pumpite pen mate, a zawngkhal hun ciangin a, zawngkhal in a i om ciangin a, eite in a kua kiang panin a thahatna la ding hiam cih leh, Pasian kiang panin a thahatna i lak ding Topa in a hong deih ngiat hi. Amen. Hi na, Pasian bek mah in a eite thahatna hong pia thei ahih manin a, Topa tung bekah i kingak ding. Philippi a lian 4 a neu 13na zong bang na ci hiam cih leh, Khrist in a hong piak vangliatna tawh hihte khempeuh nawkzawh nading thahatna nei ka hi hi. Amen. Khrist in a i tungah bang hong pia ding hiam cih leh, vangliatna hong pia ding ci. Khatvei ciangin a en haksatna khawng mate, lungkhamna khawng i tuak nuam lo, thuak nuam lo. Ahi zongin a kituak e maw, i kituak, i tuak ciangah bang ci, i lungkia. Hi na, mi khawng kimawhsak, ahih kei leh Pasian khawng zong kimawhsak e maw. Pasian kammal in a bang ci hiam cih leh, tuate tungah nawkzawhna kong pia ding hi ci ngiat hi. Amen. Tuni-in a hih lai munah Pasian maipha zong dingin a hong pai a tate mimal kim, Topa in a na haksatna khempeuh nawkzawh nading thahatna hong pia ngiat ta hen. Khat le khat kibang lo ding, pawlkhatte adingin a nang haksatna pen, i lawmte haksatna pen ei adingin a bangmah na hi lo zong hi thei. Ahi zongin a ei lam panin a i ngaihsut ciangin a, ei lam panin a i thuak haksatna khempeuh hong thuakpih den i Topa ahih manin a, tuni-in a nang tungah thuakzawh hatna kong pia ding hi a cih tua Jesu Khrist muangin a i bel ding Topa in a hong deih ngiat hi. Amen. Tua ahih manin a tuni-in a kong gen nop thu, a thulu bang hiam cih leh, i zawngkhalna mun thei ngiat ding. Amen. I beel a dim a, i beel a dim theih nangah bang ci ding hiam cih leh, ei mahmah in a dim ngiat ding. Amen. Tu sung pen Pasian in a hong hopih pen bang hiam cih leh, ni li ni in a mate, hi na, Sia Tuangte zong pai in a worship sungah Pasian in a kei hong hopih pen bang hiam cih leh, hih banga worship i bawl ciang pen mate, hi na, ei pen kha gam sungah a zawngkhalte ei ve maw. Kha gam sungah kidim tawntung cih om lo. Tua ahih manin a biakinn pen i pai det kul, biakinn ah tha i lak det kul, Pasian kammal tawh tha i lak det kul ei ve maw. Tua ahih manin a worship sungah Pasian in bang hopih hiam cih leh, aw, nang bang zawngkhalna nei na hiam mate, bang kicin lohna nei na hiam, ka sungah hong dim in ci e maw. Tua pen Pasian in a bang hun a hong hopih hiam cih leh, tua worship ahi sung mate, Papian in a worship a makaih sungin a, a sei dei hun laitak e. Hi na, en dim ngiat ding ci e maw, Pasian kammal pen dim ngiat ding, Pasian hopihna pen i sungah dimsak ngiat ding, ei mahmah in a la tawm ngiat ding cih dan in a, Topa in a hong hopih in a, siapa in a hun piak ciangin a, aw, hih hoih kei a dingin a Pasian hopihna hi ei ci-in a, tuni-in a kong tel ahih manin a, tuni-in a hih lai mun a omte zong mate, Pasian kammal pen i dimna zahzah ei a ding ahih manin a, a dimsa tawh ciah ngiat dingin a Topa in a thupha hong pia ngiat ta hen. Hi na, Kumpite Nihna a lian 4 a neu 1na pan 7na i et ciangin a bang kimu hiam cih leh, meigongnu in a kamsangpa tungah a kikona kimu thei maw. Hi na, hih lai munah tua meigongnu in a bang hangin a kamsangpa tungah kiko hiam cih pen en ding hi hang. Amen. Hi na, meigongnu, hih meigongnu pen meigong mawkmawk zong hi lo mate. Hi na, a tangthu i et ciangin a, Pasian a thei, Pasian thu um, amau innkuan mahmah zong Pasian na sem in a, Pasian a dingin a ma a pang innkuan ahihna kimu thei hi. A lawmpa pen kamsang khat ci-in a kiciamteh a, Pasian thu sungah a khangkhia mate. Pasian adingin ah ei theih sunsun na a sem khat ahih manin ah, tuni in ah hih lai munah om ei thu um mi khempeuh tawh kibangsa ngiat ing. Amen. Ei zong Jesu Khrist honpa sangin ah Pasian adingin ah i sep theih zah sem, i sepna mun bek a kibang lo a mate, i hih theih zah tawh, i sanggam u le naute ading ahi zongin ah eite in ah Pasian min tawh a kalsuan vivete i hih manin ah hih meigongnu tawh a kibangte hi hang. Amen. Hih meigongnu zong a nuntakna sungah Pasian adingin ah a lawmpa in ah mate, mapang in ah Pasian adingin ah sem himah leh zong amau nuntakna sungah haksatna na tuak veve hi. Bang haksatna hong tuak hiam cih leh, a lawmpa hong si khit ciangin ah mate, kamsangpa in ah hong nusiat khit ciangin ah a nuntakna sungah leiba nei maw? Leiba nei ahih manin ah tua leiba a neite in ah mate, leiba loh zo lo ahih manin ah tua leiba a loh zo lo hangin ah, loh zo lo ahih manin ah a thaman pen bang hiam cih leh, a tate nih sila la ding hi ta. Hih lai munah bang kigelh lai hiam cih leh, tua leiba a la dingte mate, leiba neipa, leiba neipa pen hong pai hi ci e maw? Hong pai ding hi zong ci lo, hong pai hi ci. Amau a dingah pen lauhuai mahmah dinmun e maw? Hi in ah tung dekdek ta, tung dekdek ta mate. Hong pai ding hi ci leh zong lungmuang lai e maw? Hong pai hi. Tua ahih manin ah tua meigongnu in ah bang hong hih hiam cih leh, kamsangpa tungah hong kiko hi. Hih lai munah ka gen nop in ah bang hiam cih leh, hih meigong nambat khatna maw? Khatna pan sagih ciang om ahih manin ah, ciat sagih gen ni na mate, 12 le langmang manpih ning e. Tua ahih manin ah lusu vet lo in ah hoih tak na ngaisak un la. Hih lai munah bang kimu hiam cih leh, hih meigongnu in ah dena ka gen mah bangin ah mate, a zawngkhalna mun, zawngkhalna mun cih ciangin ah a kisapna mun thei. A kisapna mun thei. Aw, kisapna mun thei ahih manin ah bang hong hih hiam cih leh, tua kamsangpa kiangah hong paina thupi sa ngiat ing. Amen. Tuni in ah nang le kei zong e, i kisapna mun i thei mah hiam? Pawlkhat ten kisapna mun zong thei lo mate, awlmawh lo, phamawh kei e, zing ciang ci ning e, ci-a kipan mate, biakpiakna lui ding khawng, Pasian maipha zong ding khawng, ci in ah, hih bangah, bang ci ding hiam cih leh, khengto, khengto. Ahi zongin ah hih meigongnu in ah bang ci hiam cih leh, a kisapna thei ahih manin ah, a theih phet in ah, aman hih zo lo ding, bang thei lai hiam cih leh, tua a kisapna pen, tua a leiba uh pen, ama ci le sa tawh loh zo vet lo ding cih pen aman thei ngiat hi. Thupi mahmah maw? Hi in ah ei zong i nuntakna sungah hih zawh loh ding thute pen i theih kul e maw? Thei lo. Tua meigongnu zong thei ahih ciangin ah mate, a hih zawh lohna, a sep zawh lohna, ama tha tawh ahih kei leh, ama innkuanpihte in, a tanaute na lengin zong huh zo nawn lo ahih manin ah, tua a kisapna hong thei ahih manin ah, nambat nihna kua kiangah hong kiko hiam cih leh, kamsangpa kiangah hong kiko hi. Bang hangin ah hih lai munah kamsangpa kiangah hong kiko sese hiam cih leh, tua hun lai-in ah Pasian tawh a kiho mite ahih kei leh Pasian aw zak ding pen tulai hun dan in ah mate, ei deih dan in ah thu kingen thei lo, ei deih dan in ah biakinn khawng kipai thei lo. Tua ahih manin ah hih meigongnu in ah mate, tua kamsangpa kiangah pai in ah a kikona hi. Tu hun ahih leh nang le kei in ah i kisap hun hun in ah mate, Pasian kiangah dara in ah a kiko theite ahih manin ah ei pen thupha ngahte hi hang. Amen. Nung in zong ni li ni in ah mate, Sia Tuang in zong tampi gen, hong pai khate in zong tel cih takah tel ding e maw. Thukham hun lai hi leh, thuciam hun lai, thuciam lui hun lai mate, thuciam lui OT hun lai hi leh bang hiam cih leh, Pasian tawh a kiho dingte pen kamsangte tungtawn a ahi zongin ah kiho kul e maw, palai kisam. In ah, ahi zongin ah tu hun ciangin ah Jesu hangin ah eite in ah, Jesu in ah palai hong sepsakna tungtawn in ah mate, eite in ah NT hun ah bang hiam cih leh Jesu in ah eite a dingin ah palai hong sepsak in ah eite mawhna tangin ah hong sihsak in ah mate, eite a dingin ah na khempeuh hong sepsak khin ahih manin ah ei pen Pasian tawh Jesu a pai khit ciangin ah Jesu in ah bang na vaikhak hiam cih leh, kei ka pai khit hangin ah note tawh Kha Siangtho hong tung ding hi, Kha Siangtho in ah note hong ompih ding hi a cih mah bangin ah, tu hun pen Kha Siangtho ompih hun ahih manin ah nang le kei in ah mate ut ut in ah, ut hun hun in ah Pasian tawh kizom theite i hi hang a. Amen. Tua ahih manin ah hih meigongnu ahih leh kamsangpa tungtawn in ah Pasian hopihna, Pasian a hopih kul a. Ahi zongin ah nang le kei in ah tu hun in ah Pasian pen direct in ah hopih theite ahih manin ah hih lai munah i hamphatna khat kigen nuam hi hang. Amen. Meigongnu in ah kua tungah kiko hiam cih leh kamsangpa tungah kiko ngiat hi. A zenzen in ah a huh thei lo, ahih kei leh Pasian tawh a kizom lo khat kiang khawngah na kiko zenzen hi leh zong hih Lai Siangtho ah kimu lo ding e maw. Pasian mipa tungah na kiko kha ahih manin ah hih lai munah ama kikona pen thupi hi. Nambat thumna ah tua kamsangpa tawh a kimuh ciangin ah tua kamsangpa in ah bang ci hiam cih leh, bang kong hihsak ding deih na hiam? Amen. Pasian kiangah i pai naknak a leh mate Pasian in ah, hei no tua zahzah leiba la maw, tua zahzah no banga zang, no ginat lohna ahi ve hong ci ngei ngiat lo hi. Amen. I hihna bangin ah hong sang i Topa hi a, hih lai munah zong Pasian mipa in ah bang kong hihsak ding deih na hiam? Tua khit ciangin ah bang na ci lai hiam cih leh, bang nei na hiam? Amen. Pasian kiangah i zuat nak a leh eite adingin ah a hoih penteng sepsak nop i Topa hi a, bang nei na hiam? Bang nei na hiam a cih ciangin ah mate, a neih bangbang in ah Topa in ah a zang thei Topa hi. Moses zong Pasian in ah a zat ding ciang, na khut sungah bang om hiam ci ngiat hi. Amen. A khut sungah bang om hiam a cih ciangin ah Moses in ciangkhut om hi ci. Bangmah nei lo, kham le ngun zong nei lo mate, sum le pai zong nei lo. Tua hun lai-in ah tuute manpha mahmah hi ven maw. Tuuhonte zong ka nei hi zong kici lo e maw. Ama neih pen bang hiam cih leh, ciangkhut bek nei manin ah, ciangkhut ka nei hi a cihna tungtawnin ah Topa in ah Moses nuntakna zang ngiat in ah Israel mite honkhiat dingin ah tua ciangkhut pen Topa in ah a zatna kimu thei hi. Tua mah bangin ah hih lai munah zong meigongnu kiangah kamsangpa in ah bang nei na hiam ci-in ah a dot ciangin ah, sathau bing khat bek ka nei hi. Tua lo bangmah ka nei kei hi ci ngiat hi. Amen. Hih tungtawnin ah tuni-in ah i lungngaih ding bang deih ka hiam cih leh, ei zong i nuntakna sungah Pasian in ah hong zat nop ciang i neih lohte tawh hong kalh lo a. Amen. Bang nei na hiam? Amen. Na neihna tawh kizui in ah Topa in ah nang nuntakna zong hong zang thei lua hi. Mi a khong eng ding Topa in ah hong thei lo hi. Amen. Ei neihna tawh kizui a Topa in ah hong zang thei lua hi. Amen. Tua ahih manin ah hih bangbang, i neih bangbang tawh hong zang nuam i Topa hi ci-in ah zong kigen nuam hi hang. Tua bangin ah a neih a kalh khit ciangin ah bang ci hiam cih leh, a neu thumna sungah mate, a pua ah paikhia inla belhawm a tawm lua lo, na vengte khempeuh beel va kawm in ci maw. Hih lai munah kamsangpa kiangah meigongnu in ah hih bek nei ing ei, hih bek nei ing a cih khit ciangin ah bang hong ngah hiam cih leh sawlna hong ngah hi. A neih sunsun mate, a neih sunsun a pulak khit ciangin ah sawlna hong ngah hi. Tua a neih sunsun tawh mate, Pasian in ah na sem nuam ahih manin ah bang ci hiam cih leh, a pua ah paikhia inla beelte va kawm in ci e maw. Na vengte kiangah va kawm in ci ngiat. Amen. Hi-in ah hih lai munah aman bangmah nei lo ci leh zong kingah e maw. Ahi zongin ah a neih sunsun mu thei ahih manin ah, tua a neihna tungtawnin ah Pasian in ah na sem nuam ahih manin ah tua meigongnu in ah tua lai munah sawlna ngah hi. Bang dan in ah sawl, pusuak inla, pualamah pai inla mate, na vengte beel teng va kawm in ci-in ah sawlna ngah hi. Ei zong i nuntakna sungah Topa in ah hong zat nop ciangin ah i neih sunsun tawh hong zang nuam mah e maw. Pawlkhatte in ah, e, cihtak kei lua e ci-in ah mate, a neih sunsun na leng a lak ding pen a maizum e maw. Topa in ah tua dan nei deih lo. I neih sunsun tawh, ei bang hi leh aw hoih lo mate, aw hoih lo, ahi zongin ah i aw neih sunsun tawh Topa min phat in ah Topa i pahtawi ciangin ah Topa pen a lungdam ngiat hi. Amen. Tua tungtawnin ah Topa in ah hong zang ngiat hi. Amen. Tua mah bangin ah ei zong i nuntakna sungah i neih sunsun Pasian kiangah i kilui ngiat ding. Tua bangin ah i kilui leh pen Topa in ah ei tungtawnin ah na hong sem ding hi. Amen. Hi-in ah a pualamah beel kawmsak hi. Bang hanga beel kawmsak sese mate, a pualamah? A pualamah kilakkhiasak e maw. A pualamah kilakkhiat ciangin ah meigongnu dinmun bang ngaihsun leng pen, hi-in ah hehpihhuai mahmah ding e maw. Mi kiangah beel kawm ding mate, beel na leng zong a kicingah a nei zo lo nu. Maizumna tampi thuak ding e maw. Hi-in ah Khutdawh ngente khawng i ngei a hong pai ciangah pen i an nek laitak khawng mate hong pai ciangah pen koici dan a i omdan khat nuam lo e maw. Tua dan mah hih meigongnu zong pen nei lo lo mahmah in ah a belhawm khempeuh pen a vengte kiangah tua Pasian mipa in ah kawmsak cih pen thuman ding pen baih vet lo ding maw. Ken bangmah nei lopi nge, hua tengah pai leng a leitawi in sa ding, sum leitawi khawng sa kha ding ci-in ah maizum mahmah ding e maw. Ahi zongin ah hih meigongnu in ah bang hi hiam cih leh sawlna ngah ahih manin ah tua a sawlna pen mate a ngai ciang bek hi lo in ah manna tawh, sepkhiatna tawh hong sem hi. Hi in ah tua a belkawmna munte ah khat bek hi lo, na vengte inn khat bek hi lo mate, na vengte khempeuh kiangah belkawm in ci-a sawl ngiat. A vengte kiangah bel a kawm kawikawi ciangin a dotna tampi om ding e maw. Nang bang hih sawm nei a, hih zahzah bel ci-a zong a dong mi pawlkhat om ding e maw. Ei zong mite bang hi leh dot hat mahmah mate. Ei tawh kisai lo khawng zong kidongdong e maw. Tua dan hi in ah hih lai munah zong mate a vengte khempeuh kiangah a neih loh lam kilaksak phot e, lamdang mate Pasian zia pen. Hi in ah bangmah nei lo a belhawm, antang zong a leitawisak hi lo, sathau zong a leitawisak hi vet lo hih lai munah. Belhawmte leitawi kawikawi a Pasian mipa in ah a paisakna pen a manna thupi sa ngiat ding. Amen. Hi in ah belhawmte hong kawm ciangin ah a vengte zong thei ding e, aw, i bangmah nei lo ahi ve maw ci-in ah hun khat ciangin ah a teci ding a paisak na hi e maw. Hi in ah belhawmte kawm a pai kawikawi, pai kawikawi cih pen baih vet lo ding e maw. Ahi zongin ah hong semkhia hi. Hong semkhia in ah bang hangin ah belhawm hih lai munah i et dingin ah belhawm kawmsak sese hiam? Amen. Belhawm cih pen mate i deih bangmah kithun thei ahi ve maw. A zenzen a antang khawng om ding, ahih kei leh sathau khawng a lang om ding hi leh ei deih pen kithun thei nawn lo e maw. Tua dan mah in ah bang hangin ah kamsangpa in ah belhawm kawmsak hiam cih leh hih tungtawn in ah eite zong i lungngaih ding. Pasian in ah ei zong ama kiangah i zuat ciang mate a hawmpi mah in ah i pai ding Topa in ah hong deih hi. Amen. A hawmpi ah pai lo ah, ei ken hih thei lai ing ei, ken sem thei lai ing ei, ei ken phat thei lai ing ei, ahih kei leh ei hihna khawng ultungsak lehang pen Pasian Kha Siangtho nasep pen i sungah kimu thei lo ding. Amen. Ken hih zo lai ing ei, ken nei lai ing ei, ken piakhia zo lai ing ei cih lungsim tawh i pai leh pen Topa Kha Siangtho nasep zia pen za a za kimu thei lo. Tua ahih manin ah ei zong i nuntakna sungah a hawmpi mah in ah i pai ding thupi mahmah hi. Amen. Tuni in ah hih lai munah sanggam u le nau khempeuhte, eite sungah zong kua teng a hawmpi hong pai, tua pen thupi mahmah hi. Amen. Phamawh kei e, a ci zong pawlkhat om ding mate. Ka beel a dim kei zong phamawh kei e, nei lai lel ing i cih leh pen a thak a thak en ngah thei lo ding e maw. A hing khawng bek cian ding maw. Hi in ah an khawng zong a thak i suan kei a leh bangci a luite pen hong hing, zing ciang bang hing pah mate. Tua dan ahih manin ah i nuntakna sungah Pasian maipha i zon ciang ahi zongin ah Pasian Kha Siangtho ompihna i lunggulh ciang i nuntakna sungah i lungsimte mate, i lungsim kongkhakte hon ngiat a, a hawm in ah i pai ding. Tua bangin ah a hawm a i pai nak leh Topa Kha Siangtho ompihna a thak a thak in ah Topa in ah i sungah hong omsak ngiat ding hi. Amen. Tua ahih manin ah belhawm a hawm ngiat a mate Topa maipha zong ding a pai, Topa maipha a zong ngiat dingin ah Topa in ah mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Na ban gukna bang en nuam hiam cih leh tua beel teng kawm khin ta, a van teng kim khin ta. A van teng a kim khit ciangin ah kamsangpa in ah bang hihsak hiam cih leh kongkhak kikhaksak ei maw. Kong kikhak nelh inla, kong kikhak nelh inla cih pen thupi sa mahmah ing ei. Bang hangah kong kikhaksak sese hiam mate? I lungngai ngeina leh. Hi in ah bang hangah kong kikhaksak sese hiam ci-a ka lungngaih ciangin ah Pasian in ah bang dan in ah hong telsak hiam cih leh Pasian in ah na a sem nop ciangin ah a um lote tawh sem lo. Amen. A um ngiatte tawh Topa in ah na sem ngiat hi. I meigongte innkuan sungah zong mate, meigongnu om ding, a tate nih om ding. Hi in ah kamsangpa om ding maw. Kamsangpa om ding. Hi in ah tua sungah Pasian in ah na a sepsak nop ciang amau innkuan bek om e maw. Amau teng in ah um ahih manin ah Topa in ah kong, Topa mipa in ah, Pasian mipa in ah mate kong kikhak nelh in ci ngiat. Amen. Hong um lote in hong en le hong mu le bang ci ding? Eh, tuate bang hi ei tam ci-in ah, i kim i pamte awi in ah, mate, Pasian i upna ahi zong ah pen, Pasian nasep ding na lamdangte pen, mate, khaktan thei ahih manin ah kong kikhak nelhsak ngiat hi. Amen. Ei zong Pasian nasep na lamdangte i muh theih nangin ah, khatvei ciangin ah, amaute in ah kong a kikhak nelh mah bangin ah, i upna pen, mate, in ah, i lungsim sungah i pai hun om ding. Genkhia pah lo a, mate, mi muhna ah semkhia pah lo a, paisak phot ding, paisak phot ding. Mate, hih lai munah zong a kong kikhaksak phot e maw, kuamah musak lo. Bang hang hiam cih leh a umte bek in ah, a umte bek tawh Pasian pen na sem nuam ahih manin ah, hih lai munah kong kikhaksak in ah, bang semsak hiam cih leh, tua belhawmte sungah, mate, in ah sungsak ngiat hi. Amen. Tua belhawmte sungah kong a kikhak khit uh ciangin ah dimsak ngiat. Dim a cih pen ken ngaihsia zaw e maw. Dim ngiat. Amen. Sungsak ngiat. Amen. Tua ahih manin ah ei zong i nuntakna sungah Pasian in ah na lamdang hong sem nop ciangin ah, Pasian in ah, tua kamsangpa in ah, mate, ken hong dipsak ning ei, bel va kawm o ci leh zong kingah napi in ah, ahi zongin ah, tua meigong nu mah, mate, dimsak ngiat cih pen thupi sa ngiat ing. Amen. Ei zong tu hun sungin ah, mate, Kha Siangtho ompih, Kha Siangtho hun ah, eite zong tua Kha Siangtho ompihna i dip zahzah Topa Kha Siangtho in ah eite sungah na hong sem ding ahih manin ah dim ngiat ding hi hang. Amen. Sungkhia ngiat ding. Pawlkhatte in ah, "Aw, kisam kei e," ci mate. Tua bel thungente in nasep hi e, khawng kici thei e maw. Hih lai munah kong gen nop in ah, Pasian in ah ei thu um mi khempeuh tua Kha Siangtho tawh kidim ngiat dingin ah Topa in ah hong deih ngiat hi. Hun nunung lua ta ahih manin ah i zak thute in ah, mate, ei hong lungmuangsak nawn lo, hong khamuangsak nawn lo ahih manin ah, nisim in ah, i singlamteh, mate, i singlamteh i nungzuihna sungah i ci le sa deihnate sisak ngiat a. Amen. Topa Kha Siangtho mun pia a, ama sungah, mate, eite in ah a kammalte tawh ahi zongin ah, ama phatna late tawh ahi zongin ah, ama hong piak thapiaknate tawh ahi zongin ah, eite in ah tha dim ngiat a, amah tawh hun la in ah, ama kammalte i sun ngiat ding Topa in ah hong deih hi. Amen. Sung ngiat ding, ei mahmah in ah sung ngiat ding. Mihing sunsak bel, mate, manpha lo. Bang hang hiam cih leh hih lai munah zong kamsangpa sunsak thei lua, ahi zongin ah sunsak lo, mate. Teizang bau thot khai. Dimsak lo. Hi in ah, ei mahmah in ah i dip pen sawt khom zaw hi. Pasian kammal zong ei mahmah in ah i lot ngah pen sawt khom zaw. Tun ken kong gen bang hi leh no, pawlkhatte in inn lam, inn khawngah a ciahpih lo zong om thei maw. Tuni bang kammal gen a, bang Lai Siangtho zang a, kicih ciangin ah, mate, inn dong a khom lo zong om thei. Ahi zongin ah ei mahmah in ah i sim Pasian kammal pen, ei mahmah in ah i dip Pasian ompihna pen, mate, hi in ah koikoi ah i tung zongin ah nungta ahih manin ah manpha mahmah hi. Amen. Tua ahih manin ah hih lai munah om sanggam u le nau khempeuh, tuni in ah Topa in ah a thak in ah na belhawmte sungah a dim le nuntakna hong pia ngiat ta hen. Ama kammal tawh hong dimsak ngiat ta hen. Ama Kha Siangtho ompihna a thak a thak in ah hong dimsak ngiat ta hen. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah tua teng hi kong kikin maw, i nuamna. I ciapteh ding omna le om mate. Hi in ah kei zong thupi ka sak mahmah, Pasian kammal hi in ah, Pasian in ah i nuntakna sungah hawm i kisak ding Topa in ah hong deih e maw. Ei le ei dim i kisak luat le Topa in ah mun ngah thei lo. Hawm kisak ngiat ding, Pasian mai kilui ngiat ding. Phamawh kei a i cihna in zong pen Pasian maipha i zon ding, Pasian ompihna i ngah ding pen tampi tak hong khaktan e maw. Tua ahih manin ah a hawm nuntakna tawh Pasian khephungah a zuan den dingin ah Topa in ah thupha hong pia ngiat ta hen. A tomin ah kigen kik leng pen hih lai munah mate, Matthai lian 5-na sungah i gen mah bangin ah kha thu lamah zawngkhal a kisate sungah vantung ki-ukna thu om ahih manin ah thupha ngah mi ahi hi. Tuni-in ah i zawngkhalna mun, i kisapna mun, i kicin lohna mun i theih ding Topa in ah hong deih ngiat hi. Amen. Hi in ah tua ahih manin ah tua i zawngkhalna mun i theih khit leh nambat nihna ah eite in ah i zuat nading mun a man kul hi. Zawngkhalna mun theih napi in ah ahi zongin ah i zuat nading mun pen Pasian kiang hi lo a, mun dang khawng hi leh zong pen pha phattuamna kinei tuan lo e maw. Hi in ah tua ahih manin ah Pasian ompihna mah lunggulh ngiat a, meigong nu in ah Pasian mipa kiangah a kiko mah bangin ah, tuni in ah ei zong nuntakna hong pia thei, i kha nuntakna zong amah ompihna tawh hong lungmuangsak thei, tua Topa kiangah zuan a, amah kiangah i kiko ding. Nambat nihna kigen nuam hi hang. Nambat thumna ah, i neih bangbang tawh hong zang nuam i Topa hi. Nang bang nei na hiam? Nang bang talent nei na hiam? Amen. Hi in ah Topa in ah i hih bangbang a hong zang nuam i Topa hi. Meigong nu zong mate, a lawhcin ciang, ahih kei leh, bangci ding hiam cih leh, a leiba teng a loh khit ciang sawlna a ngah hi lo e maw. A hih bangbang tawh Topa in ah a zang Pasian hi. Amen. Hi in ah leiba nei pipi mah in ah Topa sawlna bangin ah a mang ciangin ah tua lai munah na lamdang hong piang hi. Tua ahih manin ah leiba ka cih ciangin ah sum le pai bek hi lo e. En bel tu laitak sum leng kei ahih ciangin ah maw, sum le pai bek kisa kha thei e maw. Tua ahih manin ah, Pasian in ah i neih tungtawn in ah, i neihna tungtawn in ah hong zang i Topa hi. Tua ahih manin ah i talent-te zong neu bawl kei ni. Topa minthan nadingin ah zang ngiat ni ci-in ah kigen nuam hang. Nambat lina ah, meigong nu in ah sawlna mang ngiat hi. A za ciang bek hi lo. Pasian in i nuntakna sungah a za ciang bek, a za ciang bek tawh i nuntak ding Topa in ah hong deih ngiat lo. Amen. Hong sawlna ngiat mang ngiat dingin ah Topa in ah eite hong deih i Topa hi. Nambat ngana ah, a hawm beel bangin ah, mate, den a ka gen mah bangin ah, Pasian ading ahih nak leh i lungsim za a za pia ngiat a, i hawmsak ngiat ding Topa adingin ah, i ci le sa deihnate i sihsak ngiat ding Topa in ah hong deih. Nambat gukna ah, amaute in ah kong kikhaknelh ci e maw, kong a kikhaknelh mah bangin ah, tuni in ah Pasian thu um mite tawh eite kithuah in ah, kikhawl in ah, tua bangin ah i omna sungah Topa Kha Siangtho na sem ahih manin ah, Pasian thu um mite tawh mate, tampipi kikhawl ding, biakinn khawng tampipi pai ding mate, bang hangah kongkhak kikhaknelh se hiam cih leh a um mite tawh kikhawl ding Topa in ah hong deih ngiat hi. Amen. Tua ahih manin ah nambat sagihna sungah dim in. Amen. Sung ngiat in. Na kisapna munah mate, Pasian kammalte ahi zongin ah, den a ka cih mah bangin ah phatna biakpiakna sungah eite kibual ngiat a, i kidih a ngiat ding Topa in ah hong deih ngiat hi. I dip dan bel kibang lo ding e maw, pawlkhatte paih tawh a dim zong om ding, pawlkhatte phelkhai tawh a sung zong om ding mate. Hi in ah i suahtak dan zong kibang lo e maw. Ahi zongin ah i thanem vet loh ding. Pasian in ah dim in hong cih nak leh ei hih theih zah tawh i dim ngiat ding. A dim ding thupi bek hi in ah, bang dan a dim, bang dan a hih na hiam ci a mate, mi hih dan khawng eng ding hi lo in ah mate, Pasian in ah eite tungah hong hopih khin ta, dim in, sung in, na beel hawmsak kei in a cih mah bangin ah, tuni in ah a dim ngiat, a sung zo ngiat dingin ah Topa in ah mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Tua ahih manin ah, nungkal a ni li ni siapa i thugen mah bangin ah eite zong, Sia Tuang in a gen pen tha ngah mahmah ing. Hih lai munah om mimal kim khempeuh zong za kim le hoih mahmah maw. Pasian min phatna sungah zong mate, Pasian la, Pasian min phatna late a sa mawkmawk bek hi lo in ah, tua lai, tua kammal sungah bang teng kia dingin ah bang hopihna om hiam ci a lungngai ngiat a, Pasian min phat in ah mate, ama sungah ki-ap ngiat leng pen Topa in ah khat teitei tawh hong hopih ngiat hi. Amen. Pawlkhat ten gen thei maw, tua in worship makai le suakta keng, tua in worship makai le tua cici. Tua bel leitung ngaihsutna tawh hi mah e maw. Ahi zongin ah ei pen Pasian adingin ah ki-ap ngiat leng pen mate, Topa tuni kuakua in ah hong makai zong, kuakua in ah la hong makai zong, kuakua in ah music a tum zong, kuakua in ah sermon zang zong. Amen. Sia Ma Cing Nu in sermon zang zong ci a kipan mate. Hi in ah Pasian in ah ompihna a ngah theih nang a, tua bangah kihongsa in ah mate, kidawhsa in ah i pai ngiat ding Topa in ah hong deih hi. Khat hawm sawn lai ning e, nungah Sia Tuang gen pen mate, a za lo tampi tak om ahih manin ah, bang tha ngah mahmah lai ki hiam cih leh, hi in ah ei pen Pasian in ah a kizom ngiat ding a hong sapte hi ci ngiat hi. Amen. Ei thatang thu tawh Pasian na khawng i sep sawm ciangah pen kikia pahpah e maw, kisem zo lo. Ahi zongah Pasian tawh kizom ngiat a, Pasian tawh i sep khop ciangah pen nuam mahmah ci e maw. Tua dan mah in ah Pasian min phatna sungah zong mate, ei thatang thu tawh i phat sawm le pen kiphat zo ngiat lo e maw. La dawng khat tawh pen i tha bei ta, i tha ihmut khawng suak ta. Tua dan khawng om thei e maw. Tua ahih manin ah Pasian min phatnate ah ahi zongin ah, Pasian na i sepnate ah ahi zongin ah, Pasian adingin ah i kalsuanna khat peuhpeuh ah eite in ah tua Pasian tawh kizom masa a, tua Pasian tawh sem khawm in ah, tua Pasian min phat khawm ding hi hang ci-in ah zong tuni-in ah ka thangahna hawm sawn nuam ngiat ing. Topa in ah mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Na Siapa, hun pia kik ni leh. Manpha i sa hia leh, dingto ni leh, kha sungah zawngkhal a kisa mite thupha ngah ahi hi. Bang hang hiam cih leh Pasian gam pen amaute sungah om hi. Halleluiah. Siamah Cingnu thugennate tungtawn Topa in i sungah dangtak thakna hong guan ngiat ta hen. Kei zong ka nget den pen hi e. Tawm ta leng, tam ta leng, thungen mi nga pai ta leh, 10 pai ta leh, 20 pai ta leh, i zon pen Topa hi. Halleluiah. Tua hi tak ciangah tua Topa i dangtak denna i cih pen i kisap penpen na hi zaw bilbel hi. Tua ahih manin phatna la khat sa ding hang a, Topa nangmah, leitung nate sang nangmah hong deih zaw ing, nangmah kong dangtak pen hong hisak tawntung in ci-in ah ki-ap ding hang a, i hunte tua tawh lungdam ko in ah mansak ding hi hang. Kha Siangtho tawmvei sung i hun pia ni, ama lamah i lungsimte ngat to ding hi hang. Kha Siangtho hong pai, hong thaksuahsak in. Lungsim khempeuh tawh Kha Siangtho tungah khatvei na bang tawh hong ding. Amah hong om nak leh na innkuan sungah, na bangkuan, na sep na bawlna hong senpi ding ahi. Deiteng cingsak in. Nangmah bek ka kicinna, picinna tha hong guan in. Kha Siangtho hong pai in. Hong thaksuahsak in. Kha Siangtho hong pai in. Kha Siangtho hong pai in. Hong thaksuaksak in. Na vang tawh hong dim in. I thungetna laisak ni, Kha Siangtho hopih ni. Amen, halleluiah. Nangmah bek ka kicinna, picinna tha hong guan in. Kha Siangtho hong pai in. Hong thaksuaksak in. Kha Siangtho hong pai in. Kha Siangtho hong pai in. Hong thaksuaksak in. Na vang tawh hong dim in. Deiteng cingsak in. Nangmah bek. Halleluiah. I khut siangthote lamto in Kha Siangtho hopih khawm ni. I thungetna i sak ni. Tha hong guan. Kha Siangtho, halleluiah, amen. Kha Siangtho hong pai in. Hong thaksuaksak in. Hong thaksuaksak. I khut siangthote lamto, i khutte, i gawte, i khiat khat a kiam khawm ni. Halleluiah. Oh, Kha Siangtho kote khat hong thaksuaksak kik in. Kha Siangtho kote khat hong luah kik in, mimal khat kim. A nung pen a mai pen dongin ah Topa ka ngaihsutnate uh, ka muhna ka zaknate uh khat hong uk kik inla, hong siangthosak in. Na hehpihna vang tawh. Oh, rima ka ra ma ma ka ra ma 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 ma. Halleluiah, ka dangtak pen uh nang hisak in. Ka lunggulh pen uh Topa nang hong hi. Halleluiah. Oh, rima karama sera make. Nang tung nang tak uh hi, nang kong lunggulh uh hi. Halleluiah. Mimal khat kim nuntakna sungah ka deih pen hong hisak ta in. Oh, dangtakna hong guan ta in. Halleluiah. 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 Oh, kha thu a zawngkhal a kisa mite sungah Pasian ki-ukna om ahih man thupha ngah mi ahi nong ci hi. Tuni Topa dangtakna hong guan in. Halleluiah. Amen. Amen. Hong thaksuaksak in na vang tawh, na vang tawh hong dim in. Deih teng cingsak in. Deih teng cingsak in. Nangmah bek, nangmah bek ka kicinna. Picinna tha hong guan in. Kha Siangtho hong pai in. Hong thaksuaksak in. Tua Kha Siangtho khut beng in pahtawi khawm ni a. Halleluiah, amen, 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 amen. Yes, amen. Topa ka hunte uh tu a tawptan nong ompih a, tuni-in ah ka vekpi-in ka khutte uh lamto in, ka kisap penpen uh Kha Siangtho, ka lunggulh penpen uh tua Kha Siangtho hong samsak thei na hih manin ah tua lungdamna hong ko ung. Ka dangtak penpen uh nong ompihna hisak tawntung ta in. Kha sungah gilkial a kisa, dangtak a kisa, thanem a kisa mite thupha ngah hong ci na hih manin ah, tuni-in kote mimal khat kimte sungah dangtakna, lunggulhna, nangma thu sungah gilkialna a thakin ah hong guan ngiat ta in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nang ahi tawntung ta hen ci-in ah, ka Topa Jesu min suangin lungdam kong, na hehpihna panin thu kong ngen khawm a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. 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 Topa mimal kim thupha hong pia hen aw le. Na siat na vei na nung na mai-ate Topa thupha na kici vo. Nakpi tak lungdam. Niangtui dawn semsem ding, tua khit tak ciangin ah, hehnep hun maw kipan kik ding hi hang e.